ucuntsu akafani noshice amakhulukhulu abantu bephelelwe ngamathemba ngoku ingakuyasa xa bebona uncedo olukhawulezileyo kubonelelwe amakhaya angapha kwekhulu ngezixhobo zokwakha ukutya kunye neengubo. uNdabeni Abraham zolule isandla njengelungu lepalamente. Okubalulekileyo kubuzothi njengelungu lepalamente elithunyelwe kule ofisi yaseMthatha ndinguStella Ndabeni Abrahams kukhona esinokwenza ukuqinisekisa ukuba senza umahluko ingakumbi kwezi family bezithe zehlelwa sesisiyeleko besihlile. Amaxhoba esaqhwithi athi aswele imilomo eliwaka ukwenza umbulelo. Kuhle siyambonga uThixo kuba ngoku siza kokha sixhome nam ndizawuxhoma ngoba ngixakiwe ndomiwe zinkozi emqolweni ngoba andisenandoda. Ndiyabulela ndinombulelo ongazenzisiyo kuthi xa kusika ingxaki enje nisikhumbule. Kucelwe iinkampani zabucala ukuba zolule isandla kumakhulu ngamakhulu amaxhoba esaqhwithi azajonge enkalweni namhla oku nanjengoko esaqhwithi sabetha imimandla emininzi kwingingqi yase-OR Tambo ukuyoma ngembizana. Ndinkululeko Nyembezi weendaba ze-SABC eMthatha.